Куьн гъетери кузвай цава рапрап ийиз датӀана, бязи гъетер дамахар чи и концертдиз къе атанва. Ашукь Осман, нурлу гъед чи, даим цава кузава, хуьдач экв са зерреди, гьамиша нур кузава. Буюр. Экуь дуьнья акун патал инсандиз кьве вил кӀанда, дуст. Экуь дуьнья акун патал инсандиз кьве вил кӀанда, дуст. А вилериз дуьз къалурдай михьи рикӀни кьил кӀанда, дуст. Квелай экъечӀ пакам кьилел хъсан хиял-фикирдал. Квелай экъечӀ пакам кьилел хъсан хиял-фикирдал. Салам гайи касдив вугур леке тахьай гъил кӀанда, дуст. МуьтӀуьгъ Османан хайи ватан тир, гьуьрметлу лал дагъларинай кьакьан тир, гьуьрметлу лал дагъларинай кьакьан тир. Дуствилин сир мягькемвилиз гьулдан тир, дуствилин сир мягькемвилиз гьулдан тир. Адалат хуьз гъейрат ава лезгийрихъ, адалат хуьз гъейрат ава лезгийрихъ. Жейранри къвез гъилелай векь незва хьи, рехи дагъдин гьава кӀвализ къвезва хьи, рехи дагъдин гьава кӀвализ къвезва хьи. Михьи яд кваз чанарни сагъ жезва хьи, гьейран жедай гьайбат ава лезгийрихъ, гьейран жедай гьайбат ава лезгийрихъ. Чубарукдин муг хьиз рагук кӀанвай, Чубарукдин муг хьиз рагук кӀанвай, фундаментдин къванцар хара акӀанвай, фундаментдин къванцар хара акӀанвай. Гьар са кӀвал са музей я дикӀ ганвай, гзаф дерин тарих ава лезгийрихъ, гзаф дерин тарих ава лезгийрихъ. Играми яз мугьманрин гьуьрмет хуьдай, чӀехи-гъвечӀи намусни къирият чидай, чӀехи-гъвечӀи намусни къирият чидай. ШартӀар чирна вахтунихъ галаз фидай, гзаф иер адет ава лезгийрихъ, гзаф иер адет ава лезгийрихъ, гзаф иер адет ава лезгийрихъ, гзаф иер адет ава лезгийрихъ. Ашукьрин ашукь Османан тӀвар вири лезги инсанриз багьа я. Дугъриданни, и кьегьал ашукьдин гележегдикай фикирда аваз, Дагъустандин авадан хьайи, авадан хуьре сад лагьай ашукьрин кӀвал кардик кутунва. Гьелбетда, вири ашукьриз и кӀвал ким хьанва. Вири ашукьар гьана кӀватӀ жезва. Ашукьрин манийрал рикӀ алай тамашачийриз адан веледар тир ашукьар Алихан, МутӀалиб, Садина, Сарухан чида. И баркаллу хизанда вад ашукь ава. Са хизанда. ГьакӀ хьайила, гурлу-гурлу капар, дустар. Осман стха, заз вуна ви фикирдикай, къенин йикъакай ихтилатна кӀанзава, ваз гьикӀ аквазва и ашукьрин яратмишун исятда гьи жуьреда ава, гьи тегьерда ава, гьикӀ физва гьам, гьихьтин фикирар ава ваз, гьихьтин фикирар рикӀе аваз на гьа кӀвал яратмишнаватӀа, гьадакай са гъвечӀи ихтилат авуна кӀанзава. Къуй чи тамашачийриз чир хьурай гьа кӀвалахар. Ай, куьн сагърай, куьн сагърай. Гьелбетда, вирибуруз чандин сагъвал кьисметрай. Са вахтундани чавай чи тарих алудна виже къведач. Чак халкьдик, чи лезги халкьдик гзаф зурба тарих хьанва. Ва гьа тарихдиз чун лайихлу я. Инсанар са шумуд жуьредиз пай жезва, куьне багъишламиша. Бязи инсанар муькуь рази хьунухь, бязи инсанар ва ашукьдивилелди аквазва икӀа. Инсанар вад жуьредиз пай жезва. Сад лагьай жуьре. Хъсан инсанар гьамиша низ хьайитӀани, гьина хьайитӀани куьмек гудай. Аллагьди хуьрай чаз. Кьвед лагьай жуьре, юкьван инсанар я хъсанвал жедач, я писвал ийизни алахъдач. Пуд лагьай жуьре, бедназарчияр, садрани гуьзгуьдай вичиз килиг тийидай, рикӀин шушадай масадбур аквадай. Кьуд лагьай жуьре, пахил, хаин, шейтӀанвилел кьил хуьзвай ажузар. Вад лагьай жуьре, 40 йикъан къудузар. Ашукьар, гьелбетда, сад лагьай жуьредик акатзава. Ялцугъ Эмин икӀ лагьана: Зун Эмин я, сир ава захъ, белки и кар аян я ваз. Захъ авайди тек са чан я, гьа чанни кваз къурбанд я ваз. Ашукь халкьдин мез я. Сир михьиз хуьз, халкьдин ихтибарлу кас яз, хуш сесиналди инсанрин рикӀе авай михьи хиялар садавай-садав агакьардай. Пис ксар кичӀе тахьана негьзавай, жумарт кас хьун герек я. Гьавиляй гзаф ашукьри кьилел бедбахтвилерни атана, гзаф четинвилерайни экъечӀна, амма Аллагьдин гьакьуникай садрани къерех хьанач. Я са гьукумдивайни ашукьрин вилик кьван кьаз хьанач. Куьре Мелик, 13 лагьай векдин эхирриз, 14 лагьай векдин сифте кьилера. Душманри кьуна халкьдин сирер чир кьун патал гьикьван зулумар авунатӀани, халкь маса ганач. Вилер лампадин ялавдалди кана, вилер буьркьуь хьана, дустагъдай жагъана. Кьуьчхуьр Саид. Ханди вичин тариф тавурла, жаллатри вилер акъудиз туна зулумдал. ЭрчӀи Казак, Кумухрин. Сибирдиз ссылкадиз ракъурна, хаинвилин суд атӀана, дустагъда рекьиз туна. Амарлу Батарай, Даргийрин. Гьар са манидиз са яц жерме атана. Анхил Марин, аварин. Хандин гьукумдалди сив рапаналди цвана. Ашукь Керем, кӀанивилин дидарда тухвана, Эслидин гуьгъуьна гьатна, Эрзурум дагъда живедин маргъалдик акатна. Сафи Эмин галаз. Гатфариз маргъал атӀана, гьаждал девейрин карван гьажийрал фидайла, живедикай хкатна чал аламаз. Ихрек Ражаб Азербайжандай Дагъустандиз хкведай дагъда живеда акӀана, рехъ квахьна. Аллагьдиз минетна, са лацу чурук квай кас пайда хьана, вичихъ галаз живедай рехъ атӀана, Дагъустандиз хкана. ВацӀун кьерел ацукьна дестамаз къачудайла, кьуьзуь кас гьиниз фенатӀани ахкунач Ражабаз. Ахпа чир хьана хъсан кас тир. Ашукь Ширин Азербайжандин Шеки шегьердиз ашукьрин состязанидиз вичин гъвечӀи хва галаз фена. Хкведайла дагъда фиярин сува живедин чайгъундик акатна, чилер, цавар муркӀада кьаз эгечӀна. Аял руфуник кутуна живедал ярх хьана, аялдиз мекьи тахьурай лагьана. Жив мадни къалин жезвай, атӀузвачир. Чара атӀай ашукь Ширина саз хурудиз чӀугуна, Аллагьдиз ялварна: Килигин чун ашукьди вуч лагьанатӀа.